Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Rizal Akmal dengan NIM 205255015 dari jurusan Teknik Mesin, Fakultas Teknologi Industri, Universitas Islam Indonesia. Nah, di sini saya akan membahas tentang modul 2 yaitu Power Mill. Nah, sebelum kita masuk ke lebih jauh tentang tugasnya, sebelumnya saya akan sedikit menjelaskan tentang apa itu Power Mill. Powermill itu sendiri adalah sebuah software khusus yang dibuat oleh Autodesk yang digunakan untuk proses manufaktur dengan mesin CNC dengan sistem kontrol closed loop, berkapasitas produksi besar, serta menggunakan material logam sebagai benda kerjanya dan ditujukan untuk produk-produk yang bergeometri kompleks. Nah, berikut adalah sedikit penjelasan tentang Power Mill. Selanjutnya, ada berapa sih tahapan tahapan pada pembuatan Power Mill ini? Yang pertama ada tahapan frogging. Tahapan frogging itu tahapan awal kayak misalnya kayak seperti masih kasar atau dan lain hal. Kemudian masuk ke proses semi finishing. Kemudian finishing baru drilling atau boundary. Nah, berikut adalah proses-proses dalam pemesinan CNC. Nah, selanjutnya eh, kita akan masuk ke tugas dari praktikum ini tersendiri. Yang pertama caranya masuk ke file, kita impor dulu model yang sudah kita buat di aplikasi SolidWorks. Kita impor. Tunggu beberapa saat. Oke, sudah. Nah, kemudian di sini pada sumbu Y-nya ini ke atas, artinya dia masih salah karena apa? Karena kan sumbu Z itu biasanya ke atas permukaan. Gitu. Permukaan datarnya di sini sumbu Z dan X, berarti kan masih salah. Bagaimana cara merubahnya? Pertama diubah ke plane shade terlebih dahulu, kemudian eh, ini edit, kemudian transform. Nah, di sini ditampilkan ada angle-nya kita ubah 90, kemudian rotate-nya kita rotate pada sumbu X. Nah, accept. Di sini sudah kelihatan bahwa sumbu Z-nya ke atas dan permukaannya adalah X dan Y. Oke. Nah, cara berikutnya ialah kita blok terlebih dahulu benda produknya, blok, kita calculate, kemudian kita kunci. Oke, kita accept. Nah, oke. Kemudian eh, kita workbench-nya kita letakkan di atas ini. Oke, oke. Nah, setelah membuat work plan, kita membuat toolnya. Kita menggunakan yang pertama kita buat adminnya terlebih dahulu. Nah, di sini saya membuatnya 100. Kemudian di sini 5. Ininya tool numbernya karena dia masih kasar. Tool numbernya 1 dan number of toolnya 4 untuk admin. Sini kita buat aja EM 5. Oke. Shanknya kita tambah. Foldernya kita ambil dari file
Tool, oh, ulang kembali. Kita tool holder, kita pilih tool holder, open. Nah, di sini sudah ada. Overhangnya kita buat 120. Nah, sudah untuk tool holder. Nah, oke. Kemudian kita buat lagi yang BN, balance. Kita buat BN 5. Nah, udah benar. BN dia untuk tool numbernya itu 2 dan number of toolsnya itu 2. Balance. Oke, kemudian shanknya tambahkan saja, holdernya kita ambil lagi dari file. Oke, kita buat shanknya sama 120. Oke, selesai. Kemudian untuk yang drillnya juga sama, karena diameter dari lubangnya itu 5, kita buat 5, tool numbernya kita buat 3, dan number of toolsnya 2, shanknya sama, holdernya sama. Dari file, oke, open, 120, oke, kita close. Sudah. Kemudian toolsnya kita shadedkan. Ini rapid move height-nya kita diletakkan 1 di sini, kita accept. Kemudian kita masuk ke membuat toolpath yang proses pertama, yaitu proses routing. Caranya 3D area clearance, model area clearance. Oke, tunggu beberapa saat. Nah, di sini KM toleransinya 0,1. Ini kita buat ganti offset model. Kemudian step overnya kita ubah menjadi setengah dari diameter toolnya. Diameter toolnya tadi 5, kita buat di sini 2. Bisa setengahnya bisa kurang dari 5-nya. Di sini sama, kita buat 2 juga. Plan-nya kita buat kita ganti 1. Bloknya ini kita buka dulu kuncinya, kita calculate. Oke, kita kunci lagi. Kemudian toolnya kita menggunakan yang EM untuk routing. Kemudian matching toolnya udah model. Kemudian order, tool axisnya X vertikal, ordernya juga harus ordernya itu. Nah, udah. Kemudian masuk ke rapid move. Di rapid move ini kita calculate, udah workbench ada. Sebentar, kita masuk ke fin and speednya. Di sini kita ubah 9000. Sini kita ubah 900. Kita ubah 3000. Oke, sudah. Kita rapid move, kita calculate. Nah, oke, selesai. Sudah membentuk hijau-hijau sini. Kemudian
Coba lihat prosesnya. Kita simulasikan tempat yang kita buat. Maaf. Sini kita sebelumnya kita beri nama terlebih dahulu Rojing. Oke, sudah. Kemudian kita coba simulasikan. Kita coba. Nah, oke, sudah selesai proses lodging, proses yang pertama. Kemudian kita masuk ke proses yang kedua, yaitu proses semi finishing. Langsung aja kita toolnya ke 3 ke finishing. Di sini ada optimize constant z finishing. Oke. Tunggu beberapa saat. Kemudian ini kita pilih yang smoothing, levelnya 2. Oke. Kemudian toolnya kita ubah yang ball nose. Kemudian bloknya udah, outline-nya udah, move-nya kita calculate lagi ntar. Ini listriknya nggak usah, kita ubah ke rem. Oke, outline. Oke, rapid move kita calculate lagi. Oke, close. Oke, kita coba. Coba lihat pergerakannya. Si yang ini kita ganti nama dulu. Oke, simulasikan. Nah, di sini sudah sedikit jadi ya guys. Kemudian kita masuk ke proses finishingnya. Kembali lagi ke toolpad ini, finishing, 3D offset finishing. Oke. Kita tunggu beberapa saat. Di sini smoothing, di sini toleransinya kita ubah 0,02, overnya 2. Oke, udah. Kemudian sudah, langsung aja kita tool yang udah kita calculate. Terus kita lihat, kita coba kita setting lagi, belum ganti nama, kita ganti nama terlebih dahulu. Oke, kita ganti nama finishing.
Ini belum halus. Kita kita hapus lagi. Belum halus banget. Oke, dulu kita delete aja dulu atau lupa. Kita ini lagi finishing 3D offset finishing. Oke, sini sini kita buat koma sini tuh axis rapid move nya lagi. Ini udah dan speednya, kemudian oke, boleh. Terus kita coba ini, kita ganti nama terlebih dahulu. Kita ganti nama di sini finishing, kita simulasikan, kita lihat. Kita cepetin sedikit. Tunggu teman-teman, sedikit. Kita lihat seberapa halus. Sebentar. Oke, udah mau selesai. Sudah selesai teman-teman. Lihat, nah, kan di sini udah lebih halus dibandingkan yang tadi ya teman-teman. Sedikit halus dibandingkan yang tadi. Oke. Nah, selanjutnya kita masuk ke proses boundary. Boundary yang tengah ini. Kita pilih boundary ini, kita edit boundary. Edit boundary, define. Kemudian isinya maaf, kita ubah terlebih dahulu ininya. Kita dulu ubah dulu. Oke. Kemudian kita pilih boundary, kita create boundary.
main, kemudian kita blok yang ingin dibentukkan. Selesai, kita klik model, kita accept, kita masuk ke padnya, di offset. Oke, kemudian beberapa saat sudah semua tim. Akhirnya kita bersama. Oke, coba calculate. Oke, kita berdirikan, ganti nama terlebih dahulu. Tunggu beberapa saat teman-teman. Nama boundary. Kemudian kita start simulation. Oke, sudah di boundary seperti ini. Di boundary. Kemudian kita membuat lubang drill. Kita ubah dulu ke balik. Kemudian kita drill. Pertama kita buat terlebih dulu hole-nya. Klik hole feature set. Kita apply. Oke, kemudian boundary ini juga boundary-nya kita apply. Kita accept. Kita ini masuk ke drilling. Oke. Teman-teman, tunggu sebentar. Nah, ini sudah tulis 5. Oke, sininya switch endingnya ini kita ubah incremental. Oke, kita calculate. Oh, maaf, ada kesalahan di terusnya belum kita ubah ya teman-teman. Oke,
Tunggu sebentar. Oke, 5. Toolnya kita ubah terlebih dahulu menggunakan deal ds print and linknya udah. Ini kita calculate. Oke, kita coba kita nama terlebih dahulu. Nama yang ganti nama drilling. Simulasikan, simulasikan. Coba sebentar. Kita hapus marketnya. Kita coba buat ulang. Healing. Ntar ya teman-teman, kita lihat di sini toleransinya, clearance-nya, ini apa? Clearance-nya. Udah benar sih. Terus seharusnya sebenarnya sepertinya. Sini udah benar. Aduh, ganti nama. Ganti nama dulu. Nama drilling. Kita coba ulang, kita simulasikan ya teman-teman. Coba kita simulasikan lagi. Selesai ya teman-teman. Mungkin hanya sekian yang bisa saya sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.